Basi bana teni, welcome back to the YouTube channel online. Kamera tigambe nkhani okozana ndi tomati ground invasion. Okay? Leo ndi date ndio mweja pa 31. Date ya nkhondo 32 mwezi wa tsopano. Ma Americans ma Israeli akaneka kupanga zimene adapitira ku dziko la Iran. Then after akanika kupanga zimene adapitira ku Iran, anagwisa ntchito kwambiri kwake air strike. Kama ndi kuphulitsa dziko la Iran kugwisa ntchito tindege tichitoloka tichakapena ndi kuponyaso mabombaso, kugwisa ntchito mastima amene ali mnyanja kufupi ndiwo ndi Iran and yeah, so izi ndi zinthu zimene anagwisa ntchito kwambiri. I mean zinthu zili zokhaza njira ziwiri, not food ta background ayi, ndi nkhani yokhuzana ndi kwendesa ndege kapena apo ayi Tomahawk ali mu Iran kubaphulitsa kutiko kumene kuja. So njira imeneyi yaoneka zoti sinathandizebe pa zolinga zimene iwowa amafuna. Sinathandiza, sinapholekana kalikonse. Yes Iraniyo ndithu anayimenya ndithu zibakela ndithu ayalandira. Koma Iraniyo chimene amafuna chitenge kuchoka ku Irani ngosana chitenge chidakalipobe. You understand what I mean? Yeah. So America ndi Israel amanga bwanji atani pa nthawi imene zimene amapitira ku Irani sizikutheka. Njira yake ali ndi option imodzi, ndiye kuti kupititsa asilikali pa ground. Yeah. So mistake yoyambirira imene adachita, actually amaona ngati kuti nkhondo sifika mmene yafikira, chifukwa iwo anali ndi limited strike, kungopanga pya basi mongo wangula moja, osati full scale war ayi, koma limited ndithu mwa limit yonjo, koma zinabe zoti nkhondo yafika kuti posauzana. Ayi mfana kudelera kwambiri. Iyayi basi pano pafuna pangeso mistake inaso, afuna apitise pano asilikali apa ground. So mwina tingopasana picture ya zimene zingachitike, komanso zimene okay, picture imene tipasana ya zimene zingachitike potengeranso ndi zimene zinachitika kale m'mayiko osiyanasiyana. So choyambirira tinene pano kunena kuti asilikali aku America magulu ndithu ayamba kupita side ya kumene kuku, mbali ya kumene kuku. Ena alikali kumweko, actually tukamba za ku West Asia, ena anali magolf muja kuna asayula kwana 40,000. Kama no pasilikali kwana 40,000 aja mamene mabarracks awa pulisidwa ndi abisala. Ena ali mu zimastima. Koma no kukupita so ena amene ajinama amene asilikali aja amene airborne, amene amajowa aja kuchoka mu ndege aja, kula asilikali madzi, kula asilikali osiyanasiyana mitundu yosiyanasiyana amene akonzekera kuti apite, amene akonzekera kuti apite pa ground ku dziko la Iran. Koma asilikali osiwa tikawalenga pa chiwerengo chake chimwe 250,000. So asilikali kwana 50,000 apeza kuti ali mu dziko la Iran ndithu kumenya nkhondo kuti yeah, zofuna zawozo zitheke. So tinene pano kuti nkhondo imene itha kukhala yovutirapo kwambiri kuti zofuna zawozo zithekebe. So chifukwa kuti andasilikali amene wawa definitely akulenga. Yes, asilikali amene ndithu akuchepa kwambiri. Tateni tiyang'ane pang'ono pokha ndi mmene history imatiuzira. Kodi Israeli inatumiza asilikali ngati, anagwisa ntchito asilikali ngati kuti athane ndi ku Gaza. Imagine Israel inagwisa ntchito asilikali kwana 300,000. 300,000 ku Gaza umeneko. Chabwino tendi yanganeza kunkhani yokhuzana ndi ku Iraq. Israel inagwisa ntchito, America inagwisa ntchito asilikali ngati 250,000 ku Iraq tukumeneko. Nanga ku Afghanistan
Israel America inagwisa ntchito asilikali okwana 100,000 ku Afghanistan. 100,000 Afghanistan. Tiyang'ane ku Vietnam, America inagwisa ntchito asilikali okwana 500,000 plus, not only 500,000 but 500,000 plus anagwisa ntchito kutiko, anagwisa ntchito ku Vietnam kuti zitheke. Okay, kamano tiyang'ane kuti Iran ndi yayikulu times 4 than Iraq. Kumene anagwisa ntchito asilikali okwana 250,000 Iraq ikolowamuka 4 Iranimo. Tiyang'aniza even Afghanistan ikolowamuka 2 Iranimo, ndi yayikulu, bigger than that. Nanga Vietnam kumene kunagwisidwa ntchito asilikali over 500,000. Vietnam mu Iran ikolowamuka 5. So Iran ilikale so ready kuti okay tamabwerani ife tokonzekera. Iran is ready even kugwisa ntchito asilikali okwana 1 million kuti amenye nkhondo imeneyi yapasi tsopano. So pali zinthu zingati zimene zingavute ku dziko la America ndi Iran, ndi Israel kuti pakana nkhondo imeneyi itheke pa ground. Pali zinthu zokwana zitatu zimene zingavuta. Choyambirira, boma is still in power, regime is still intact. Boma sokuti lakweyayi, boma lidakalipo. Vuto lambe ndiliti limene lolo. Pamene kuti boma lidakalipo, meaning kwenena kuti ndi anthu ake. Tikusiyana tikalowa ku Iraq, zikusiyana fa ku Iraq zinapeza zoti pa nthawi imene asilikali a America anapita kapanga invade Iraq, dziko la Iraq lija, even nzika zimathandizira asilikali aku America. Same thing with Libya, nzika zimathandizira asilikali aku America ndi France. Pamene ku Iran is difference, very different. So with this huge difference imene ili pakati pa Iran ndi Iraq ndi Libya, ndizovutilapo nzoti izizi zitheke. Remember kwenza even Saddam Hussein anampeza atakabisira kuka pasi pene ukathawa anthu ake. Pamene tikwenena pano ku Iran, even president kayandani amakhala imodzi ndi anthu. You understand what I mean? Ukhala zochitika ateni ose anthu sonkomana kuti ife tili limodzi ndi atsogoleri athu, tili limodzi ndi boma lathu. Pamene nthawi imeneyi Saddam Hussein amene chothawa. You understand what I mean? So ndizosiyana. Number 2, tikambe zokhuza ndi geography ya ku Iran. Chilengedwe chimene chinayikidwa ku Iran. Ku Iran kuli tena kuti kuli chitetezo, kuli ngati chishango, shield, kuli chishango cha chilengedwe chimene chinayikidwa. 1 kuyambira mapiri, 2 nyanja. So asilikali amenewa alowera kuti it's either ndikuti olo atafuna abwese zimagamo zawo zizezo America kuti zimagamo zoti zikasinja zija zikasinja zimene zimakhala ndi china chake kulimene chazo zidusa kuti zizenda mmapirimo. Ndizovuta ku Iraq anali malo flat ngolowa basi. So even ku Iran alowera kuti it's either alowera mwamba asilikali kugwesaja amavala maparachute aja amene aja awapangaso deploy awatumizaso akwana 2,500, right? Azalowera kuti mwamba. Okay, so possible maiko awiri ndi amene ali kuti at least athakulowera, Iraq komanso Turkey. Pamene ku Iraq akomana kaye ndi gulu lichaso, pacha ku Iraq so kuli gulu limene likusinjaso kumene kujakonso, gululo ndi la Iran.
mpaka atseka kuti base, atseka embassy kumene kucha. Asilikali aneto paja asamuka koso paja ku Iraq. Ku Iraq ndikune paja ndege za mafuel, ndege zo Trump France ndikumene zimaphatisidwa kumene kucha. So gulu lili active ku Iraq. Tendi kambe nkhani kuza ndi kuteke at least atakuloya koma still be kulisa mapiri Yesu. Kuti akafika ku Iran. Akamalo dziko ngati nkhondo sura mangolowa ngati ukulowa tenta ndoti akwenera kulowa kuti mwina asazindikire bwino. You understand? Fa kumene kungwambira kumene akulowa nkhondo mambira kuti kumene kucha. And Iran yakhaye yugonzeka pa nkhani imene iyi. Chabwe chipo chifanya number 2. Chifanya number 3. Tikambe nkhani chifanya number 3 ndi no support at all. Palibe support. Nkhondo ya ku Iraq ndi madlaena, even Afghanistan, even ma Americans America support kwambiri. Chifanya anali brainwashed. Yeah, tena zone, even anabeka support kwambiri. Dziko la basa anabeka support. Sadama amene anazineka thulele kuti anthu nyamviro kaba. Iyo amakamba zina afterwards awapitila zina. Koma pakadali pano tili mu 21st century. Ali sakuzineka imene chochitika. Anthu ambiri akudziwa kuti izi no sizili bwino. Anthu ambiri pa dziko lapansi, ma Americans 61% onse akukana zoti anapaka disapprove, sagwiza nazo kuti America ndi Israel apange attack Iran. Nanga wali mu dziko lapansi anthu ambiri sagwiza nazo. Anthu ochepa amene mwina milio simagwira kwenikweni komanso ali brainwashed ndi mafilimu a America ndi amene akumapanga support zopusazi. Anthu enanso ochepa amene amazitchula kuti iwo amene ndizoyenera chifukwa polenga ndi Bible. Anono asimuzoti Bible kamene amawerenga ndiliti. Somebody invests Bible. Right? Ndi amene akumakhala kufupi pambali ndi amene akumakhala kumapanga support adana Bible, adana Yesu Kristo, na amene akumapanga support. Still mira sema gilaso. So iyo ni situation imene tumafanya kambirane nkhani yokhuzana ndi kudziko la Iran. So guys, thank you so much. Malawi and cameras. Iran, who's truly a nation of great terror and power. Look what happened in the last 2 weeks. They weren't supposed to go after all these other countries in the Middle East. Those missiles were set to go after them. So they hit Qatar, Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Kuwait. Nobody expected that. We were shocked. And the other one, they fought back. They could have yielded. But think of it, if we weren't around, they had tremendous power. They had thousands of missiles, most of which we've terminated. They had thousands of drones. They were making drones and missiles all over the place. We've knocked out most of those factories. I mean, now they're sending out 2 or 3 missiles. Now, they've still got some. They might have 8% left. But mostly they've been eliminated. They've been terminated by what we did and what Israel did too.